Malawi Today. Hayi nilimfuna muone njanjeyo. Yes. Rayo yapo. Chimene mafuna chimene. Ndipo kumatenga katundu kuno kukwera naye mtunda. Kusiyani kuti tikatengere kubayi. Na president. First lady. Muli bwanji? Ine ndinosangalala mitengo ikachipa ndiye kuti every Malawians akhoza kuchita access whatever comes. Zikakhala zodula ndiye kuti olemera okha osauka sanga pangenawo participate. Ndiye zimene zosangalatsa kwa basi. No, amene ndi first lady komanso president wa dziko lino kuyankhula. Pano ndi pa station ya boma la Nsanje pa Njanji imene yachoka kumalaka kufika kuno, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye kuti wakwera stima imene akwerera pa chapadoko la Nsanje, ndipo akuzafika nayo pano pa station imene akuoneka kuti ayi ntchito yagwirika kwambiri ndi Njanji imeneyi, cholinga chokuti anthu ayambe kugwiritsa ntchito masiku ochepa akwerawa. Mutha kuona kuti Njanji ndithu panopo ndi pa station. Kalero panali ndithu pa station iso ifaji nyumba iyi imene angagwiritsa ntchito ngati station, koma zinthu zinadongeka mbuyo mufere Njanji datha kutalibe kuno, kapata ngati pano akonzanso Njanji imeneyi ndiye yafika pano pa boma la Nsanje kuchokera kuja ku Malaka, ndiye yachoka ku Malaka kuzafika pano pa boma la Nsanje, ndipo ikupitirira kumapita kumeneku ndi ku Bangula. Mutha kuona kuti stima imene yachoka kuja ku Mozambiki yaenda ndithu ndi mutu wa stima imene wachoka ku Mozambiki kuzafika mpaka na kuno, sonza kuti Njanji tsopano yafika kuno ku Nsanje, ndipo padakali pano monga ndanena muja ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino wakwera kwayamba stima imeneyi kuno, kusonyeza kuti ayi stima yathekadi, Njanji yafikadi kuno pa boma lino la Nsanje. Cholinga cha stima imeneyi Njanji imeneyi afuna kuti ikafike kuja ku Bangula, ndipo kenaka pantaya moyo amangapo bridge ndiye kuti ayiphatikiza kuyilumikiza ndi kuja kumakhanga kumapita kwafika mpaka na Kulimbi. Facho kuti mbali inayo stima imeneyi akuoneka kuti Njanji anakonza kale, chimene chasala nchokuti angolumikiza pantaya moyo, ndikuti ikachoka pano kwafika pantaya moyo ndikuti khala kuti pantaya moyo pachakango palumikiza ndikuti Njanji ikwanisa kudusa kuchokera ku Mozambiki kwafika mpaka na Kulimbi. Fatika wadusa mukhonjeni umu mwafika mpaka na ukafika Butyolo, pambana ukafika Munansadi, mpana ukafika ku Blantyre kwene ku Njanji ili bunobuno fati akonza kale kumeneko adayipanga rehabilitate chizungu chake ina unongeka anakonzanso kuli bwinobwino, komano kunafunika ndi kuno kufikira mpaka na pamene pa pantaya moyo ndi nkhani ndi imene kuti ayi zona kuti zikutheka ndithu pakadali pano. Anthu ambiri abwera mwachidwi kuti adzaonere, fika ambiri sakukhulupirira kuti stima ichafikadi, fati stima ndithu yafika kuno. Mutha kuona kuti kwasonkhana anthu ochuluka amene abwera kuno mbali zonse za palo ano, pabwera anthu akuno ku Nsanje kudzaona pamene mtsogoleri wa dziko lino akuyesa ndithu kukwera ndege makamaka stima imeneyi nkuzafika nayo pano pa boma la Nsanje. Pano pa station pene kalero tikuti idali station, mutha kuona kuti konseku kuli anthu okhaokha amene afika tsiku la lero kuzachitira umboni ntchito imeneyi. Ndiye pano ndi pa boma la Nsanje pamene akwerera president, ndi pamene panali doko lija amene ankamanga bingu nthawi imeneyo ndizo wakhanga zinthu sinalongosoke, chifukwa kuti atamaliza kumanga amene paja stima ndi imodzi yomwe sinayende m'madzi kuzafika pamene paja, koma ndi panopa boma lifuna kuti lisanduse pamalo osungira makontena akuti mbali nayi akukonzapo kuti palumikize bwinobwino makontena akamafika pano kuchokera ku Mozambiki azitenga ndi kuyika pamene pakuti pasangotayika kuti basi poti ndalama zaboma zinapita kungosiya poti nzaboma iyayi, koma zithandize kuti ntchito imeneyi ikhale ikutheka. Ndi nkhani yake ndi imeneyo, kuti kuno ku Nsanje zioneka kuti ayi anthu akuno adala.